Money. Good morning, Queen Nose. Yes, what's going Sapota nkulu ndi program imene ya Sapota. Lero tu chili tu pano tu pa Sipo Stadium pamene pali chidabe akuti Lilongwe dabe nditu. Timu ya ikulu kuseweraso ndi timu ya ikulu nditu. Zonsezo zili pano tu pa Sipo Stadium. Kodi timu imeneyi ititengera chani tu asipo pa kwawo pano. Nanga mabankers atibweresera zotani nditu. Abalanzanga muli ndine Sapota wankulu George Plianpi. Tiyamba kwanji program ene bwanji tibwererewe kuti pa Saturday panali zotani, pa Saturday panali Bullets imene imakumana tu ndi timu ya KP. Kodi tsiku limeneli zinaenda bwanji. Ndiye tisanapite ku mabankers ndi Sipo bwanji pang'ono poka tibwereko tu. Mati bwanji? Awa ndiko golisa ngamenye. Awa. Afala zaero. Afala zaero ndabene ukakusera. Ena akusera cha? Apa afuna idi. Ndakwesa ngongolecha koma tumdikira kuti alongosole milandu. Kembe ya lero kuti bwanji? Akima lero ina tusi. Ina ijaso tunani naso jojo timina kwa zero. Lero yali ndio kula kapaseka. Ina ijaso muna nena. Alibetoka mbawa. Lero ndio. Woneja uyo awawa. Abalonjeza. Yabade. Lero talonjeza. Ora baba. Akufaso yowa. Ati maganizo ali kujani. Ali kukoti. Ajani no anamanga basi. Kani ndiye background. Kani ndiye background. Isa! Iwa! Ajijo! When? You are here! Kamu yake tu. Sichera maima. Sichera Libe. Mida E. Di A. Oh, Libe E. Basa, rie. Chira ngora menego. Passa Jan. Eu vejo gol de passar, de barriga vai de barriga. Tiwa bagolo baba. Pakai bi. Era Ajijo. Kana ndio rero Ajijo. Gapa. Rie. Faz gol de barriga. Alfa. Ti. Alfa. Awa mena valira awa mai wa ndinafusa kale andiuza timu ya inu mene mavalira mu ine ambali ya Ine ndo plate. The green. Ndio fala. Sokosera? Ai, yakula manga simu sokosera. Scaffolding. Oh, Ndio plate. Jet matiti kajaija. Kantengo kaje mena zenda nako. Ndio kama kuja kumene ndio kwa ni maroko samani. Zina kaje ngame niko? TB stitch. Chani? TB stitch. TB stitch ndi chani? TB stitch. Madibanji? TB stitch. TB stitch. Mai danteza tawa. Timu nemu Sapota jana. Plate. Nteza u. Ukwenda mine pa. Mudati mugule muja ngati chani? Fruit kapena vegetable? Fruit. Muja ngati fruit Amenda besa ni fruit yo. Kufanda kule achikulirewa. Ukufuna? Aya ndaje ndukumwayo kati. Apase ni mayo. Apase ni mayo. Ndibanji kukweza. Je mundu kule ndiza mundu kule chili.
Nde aja ngati nyani ntezao? Fruit kapena vegetable? Fruit. Ngati fruit eti? Wa 500. Yeah, so timu ndi musapota chani ne? Bullets. Bullets. Imachokera kuti? Planta. Amene boma. Mwera. Boma la Mwera. Planta ya. Kodi matala? Ino ndi iya awatu sa kufuna ndi tini mwana ndikule. Ndemati Fotokosera mana kuzake ndikaja. Kubwelezeso. Tibistish. Ndijani? Tibistish. Tankwani bwino bwino Simu kundifa. Edimai, mwamba, zimena nena? Neza kutali. Madiba? Hawa alukurali yanga. Tankwani kuti amfe. Chotokosera mana ndi matijani? Tokosera manu stitch. Pachiche wati matijani stick. Stitch. Pachizungu. Tuyangula jije waru basi. Chimene mayankwa ino ichi jamnatija? Tuyangula jije wa suru yangula jisi. Okay, jabuno kachule ndijani pachichewa? Chijewa ni stitch. Ndijani? Stitch yorokosera manu. Stitch? Kantengo korokosera manu. Stitch. Yeti? Kantengo korokosera manu. Wacha na mene. Kodi anthu angoja mosinga? Ndiye akuja ngati fruit kapena vegetable. Animal. Akuja ngati ya? Animal. Sauja ngati fruit, sauja ngati vegetable, koma akuja ngati chani? Animal. Animal. Animal chirombo kapena chani? Chirombo. Smart animal. Animal ndi chirombo koma chirombo yache monga ngati chicken. Iya. Kunena poti ya anthu amene pa akagula kumadya ngati chani? Akumadya ngati chicken, ngati meat, nyama. Fruit kapena vegetable. Ayi koma Animal. Animal. Yeah. Amene akuja kanyamene akuja ngati chani? Animal. Animal ndito iya. Kanyamene wacha amene? Wankuku. Kanyamene wankuku akuja tu angati animal. Mwinaso mene akujera tu akamuna ali pamene pa. Kanyamene apa pamoja ngati ma fruits kapena ma vegetables. Animal. Yes, animal. Akuja ngati chani? Ngati animal. Ngati animal. Ndi wacha amene? Wankuku. Kodi nkuku sali kulama animal? Singatozo. Mugulisa chana mene? Nyama ya nkuku. Ndiye kunokosanga anthu angoja mosinga. Akuja ngati fruit kapena vegetable. Akuja ngati ya? Fruits. Ma fruits. Iya akugulisa kanyenya wa nkuku amene kunakujedwa ngati chani? Ma fruits. Iya muchatani nena muchati game imeneyi ndinaso game yowawa ngati imeneso inalipo pano last week nditu titikaona kumene kuti imene tikuona kuti maule ali zii kungokhala nditu sakudziwa kuti tipanga pati tigwira pati ndi zimene zikuchitika kuno ochepa ndi amene akuimba nditu koma nyimbo zakezo sizikumvekanso kuti muja zimamvekera maule pang'ono pokha tiye tikagowajoyina amene tikamve kuti pamenepa iwo akuimba panje. Ziteka sana ndaula. Abarufani mwenye kibosa. Mwenye Ajijo. Ziteka baba. Talk to me. Mabwe, tandia ngade pano kaya mpaka ndoni kaya.
Patika bobi sangope. Mwani banji? Zalivuta hapa. Makamu 7. Kodi hapa ngati mwapanga draw. Teaching yadu for balance. Koma nthawi Teaching ya fair balance. nthawi ndesi kuyendera sikwenda bwino. Nthawi sikwenda bwino. Jan. Bangeza mpira, bangeza ndetu zangajuka. Uzaso. Ndengo bali fuza mama. Sasa kwina ka. Ziteka. Ajijo. Sina kamba kwine. Kama ni uzaso. Muti 9 koloko. Nento ya kwana mkati ziteka, nento ya kwana. Muti 9 koloko. Ibaneka efongo, yakwana fongo. 3 minutes siziteka aso. Aka. Auje zazi ngari doneka. Yeni kutokola ukatiaje. Maule papa kuimba, papa chikoli cho. Unja kwa neti makaji kwa. Unja kwa neti makaji kwa. Unja kwa neti makaji kwa. Zikuti banji kulwanga. Komalisa takwiya takumudwa ndinkawa timu yamba itesa ndizevuje mwina zimenya kompira Amunena zona. timu ifunika ingota timu hii ite ine ngogo mazasita timu ngogo wango itesa kumene ngogo Kubateni kuruma tichalira kubanga za game koma lero background zimati vuro kwa. Vuro ndi chani kwani kwani? Vuro livura abasika nene vuro fuka vuro ose tukona limuza baba wetu. Nde antulu akunyama kuti azipita inu mango ima pano bandi. Danda ola. Mutu kanthawiza. Agumbo wanibwereka. Tawe lesini kuzo kumthana sentulo koma nkhando kuti timu yathu ikumenya bwino. Wabali mavuro amene akuchitira kuti feyo kuze kuti situ bwino. Bepani. Banji vuto ndi chani? Ababa basi kungoti nthawi nake kumakhala kuti munthu uli ndi mtendere koma panopo ndi chisoni chachikuta basi ivomereze Bepani. ndetu Aine? Adi. Banji. Zikwenda? amwe wazoena ndi Iya masocha ndi amene ali pamene panditu kuti yoni. Sapota. Asebisa ni mapita ko. Sapota. Kweli ndi chani? Baba ndanda ula kwa mbele. basi kala Auze ni zampira. Zampira simajirika. Zampira simajirika. Kulanga banji vuto ndi chani? basi mpira Zafuta pamene pale. Zafuta. Zafuta machance zindana. Mwai unalipo.
koma tivomereze zimene zachitika. Matimu onse anatijalirira. Iyayi kuyankhula kwa anamalira tukuno kuchika. Iyayi Ajijo. Takumvani. Sidi kulira izindi zampira. Next time uzizaenda. Bulesi masejo ni follow nakati. Iyayi bulesi yake ndi manager yomweja bulesi Japano yamba kuendera next time nditu. Pepani anamalira. Pepani anamalira. Anamalira bwana. Simba anamalira. Ani ma champion. Manena tukuti game imene yowina 2-0. Zaenda banje. Inu mujua kale kunena kuti bulesi kama kumana ndi matimu ena liwonse matimu amatikonzekera kwambiri. Bulesi simakonzekera ena. Imakonzekera. Koma panopa tijedira kwambiri. Let's draw isuti kudandaula kwambiri. Igidide ngapi. So bulesi kati ya wina ndi draw. Iso tiwina. Mene moto ndi mene zinalitu bullets kukumana ndi anyamata amene watu AKP. Padakali pano tabwera tione kuti kodi mabankazi ndi sifo abwera motani. Abale nsanga tieni tone malowede. Tiona nduti tiona lero si wamafuna useweleza imimba seweleza seweleza tiona iya asiliva tu iya lero tusako kambapo tu sasa kulimba mtima kuti kodi game imene tiwina akulanga bwanji. Which team are you supporting? I'm supporting Silver Strikers. Mwana ndo wanga. But why is he wearing yellow? Abambaga Bambaga ndo iba. Mwana wa Sivo huyo. Huyo wa Sivo so. Kani ndimene yetu nditu ya kuchezapo enaso ndo amene akukanga tuti atsekeredwa mundende nditu bwanja kwako. Muja busuzimira bwanjira. Ajijo kafiriri. Nimukanga simukadziwa kafiriri lokatuwa. Heti za kuja rana bichi. Kwa maana wanu ya Ajijo mutiwa zoti kumana ndife amavutika. Akalinde ntima odi. Kuli game afiri. Ajijo. Kasi sensi joka kwa kufa hizo. Koma yowa bila kuitiwa Ajijo ya Sivo imene Ajijo. Akuti ayi izabelebe. Iya tieni tone background so tikwete background ndingo na ndiyo mpirawo wayambika bwanji. Iya kufika tu kuno tu masapota osiyana mene tikuonera mene kuti anthu tu abwera kuma mene zimachitikira nthawi zonse game ya Sivo ndi Silver simakanga tidabe eni nditu kungobwera anthu ananama anthu ongokwana m'manjamu tione ti popano game ya bullets yongobwera kwa stadium inaibe ndi anthu tu ambiri koma lero ndi mene ndimene sokungoafunsanso tu ena amene ali pamenepa zabwino kulanga azapo mukumvera kuti yo inu umwe wa Sivo ni Silver. Wachani? Wa Sivo ni Silver. Ndeta pakuti dabe chifukwa chani? Ni mariwa amene timachezera limodzi kumwa limodzi ndechifaka pamati dabe. Kodi maplayer awo mamwasomo? Ya kumwa kafanta chanchani. Oho ndi amati dabe? Ya dabe. Oho. Asiliva ndi AKP samamwera limodzi? Amumwe limodzi kuma kwambiri ndi Silver ndi Silver chifukwa amakamwendikana. Ya maina asofanana. Kodi maina awo ndofana nene? Ndi masimila wezi Silver kati tape ndi imene ngakhale anthu abwera ochepa koma tape yetu ndi imene yetu kumanja wangaku imene yetu ndi Sivo nditu Asivo na amene kuti yayi pawo tikaulanso maflagi panda pasi posepa pali maflagi aukaoka amene yoto Sivo. Kodi lero Sivo itibweresera zotani mapakasi atibweresera zotani itu abalanzanga kodi imene ni ya mapakasi amene wandeye mapakasi ali pamene pakuimba sanga kodi lero ziyenda bwanji nditu yayi mene mkuonera kuti kodi yonse ndimene so tikuonera kumeneko kuti yayi anthu abwera koma Silver ndimene kuonera kuti ikuoneka tu kwambiri kuti iyi pamene panditu game ya lero kodi ziyenda bwanji nditu choyambirira bwanji ndipite kudawo tu kumene kuti kwa amene wa
tabe tu ndimene sipo ndi amene watu akamuna sipo ndi kumenya iye ayikuti iyayi imene tu ndisipo tu nditu iyayi ukaonaso iyayi kumene pakhala tu majomeni ali tu pamene panditu kusangalala kuti iyayi zinthu zikuchitika tu lero patabe tu imene iyayi imene ndebe kodi nanga asiliva akuti bwanji tiye tipite kwa asiliva tikamve kuti kumene kwakuti bwanji iyayi tu mikango izakuyabwa chiteze chizakuyabwa chifukwa choti iwe wapalamula tu mikango apana nsanga padali pano tiyeni tilowereso tu kumeneko tu kuma bankers iyayi malo ake tu ndi amene wamalire ndi amene wanthawi uku mabankers uku iye uku mabankers uku ndi kwasipo ndiye iyayi tiyeni tife kumeneko mwalali Moralo jambini ena sonda mene akufinika alibebe Kulanga sikwenda yes branch munakwera mu benti no tatemenuka What do you mean when you say that? mukone ngati munakwera mu benti What do you mean when you say that I drop water to cement? Okay, what am I saying? You said that I drop what this. Okay, pachichewa nati munakwera mu benti yes. Ndipo chizungu ndi chani? You said that I blow out the bed. Mati bwanji? You said that maybe me I drop out the bed. Yeah, kani yake tu ndimene yetu nditu kuno. Game ya lero kubanji. This game I thought that is super free, silver 0. Silver 3 silver 0. Akuti yayi ndimene yetu akunenera tu amene wanditu yayi. Asipo titu ndamenewo kumeneko titu kumeneko sokona kuti anthu tu abwera tu ambiri yayi. Tiye tipite sokona anthu ena amene amasapota tikamve kuti amene akuti banji tu za game tu ya lero. Game imene. Kubwera kwanu ndipo tathokoza kwambiri. Ifewe tikamati takhala kukonani mumatilimbikitsa kwambiri ngati ife masapota akuluakulu. Ndipono zabwino zonse gemu ndi imeneyi tingotikira nthawi imene wakoza chauta gemu ndi yathu. Mapanga iya amene utundi mapanga tumbalina ya stadium imene koma iya tingoona sokoti anthu akuti tu bwanji kodi anthu akuona bwanji anthu ena amene akhala pamenepa amene tu sakusapota nawo zabwino machala azabwino nato
Ndiye maikonda timu. Maikonda zeli Silver. Wapa ground ukutawanyi banje? Udakali draw. Udakali draw. Wapa radio? Wapa radio so draws. Draw yoko kaka bina yotani? Game mene kuendera. Kunena zona? Zona nditu. Iniyo ntino wachani kwini kwini? Ino ndina wa Silver. Silver? Mabanka. Taonado hapo palibedwa strikers. Spelling strikers ndi chani? Spelling strikers. Silver. United. Spelling ya strikers ndi chani? Silver ja? Silver United. Nkani yake tu ndimene itu kuno tu ku Sipo Stadium. Spelling ya strikers kuno amene amaisapota mabanka kwambiri. Mwina mobwerezaso angotinenera spelling ya strikers. Mati spelling ya strikers ndi chani? Silver Strikers. Simachula United. Spelling ya strikers ndi chani? United. Silver United. Nkani yake tu ndimene tu maneno ta Ajijo then nati ndipeza po anthu okhala pansi komanso amene akwera tu mpanda game nguna banje game tuyonera ndi chumira bwino the spelling mpamene ndizichoka spelling ya strikers ndi chani? Silver United. Kuendapo kuchezapo tu ndi anthu osiyana titu kuno tu ku Silver nditu funa kuona kuti kodi anthu enawa akuti tu bwanji tu pamene Zabino Matala muli mbali ichi muli mbali ichi tu Silver ndino achani? Silver Strikers mabankas game yale kuti banje mene ioneka kuno tikoza wina tukayikira ayiso kuyikira bosi nga tikoza kupita tikoza kubwerako tiwina zigoli zingati? 1-0 so 1-0 asipo atamba kuchinya asipo ife siligai wine 2-0 tikoza kuiwine asipo achinya chimodzi ife tikoza wina banje 2-0 chabwino iya ezampita zake tu ndi zimene zote kuna kuti iya akuyankhula tu pa mibawa akuyankhula ndi Sapota lero akunena kuti sivo itamba ayamara alione kumudzi sivo itamba kuwina mabhaka zakoza kuwina cha 2-0 ndithu iya sivo yamba kuchinya chigoli chimodzi koma mabhaka zakoza kuwina banje 2-0 ndithu iya kani yake tu ndi imene tu kuno tu mabankas? Yes, mabanka. Tikatsimikize banje kuti ndinu mabankas? Apa pano mukuzotsimikiza pamene choyambirira pamene nafika kuno ngati ku Sipo Stadium. Kuti mabankas. Mabankas akusera ndi chani kuti? Mabankas akusera ni Sipo United. Pa komo ndithu pa Sipo pamene tabwera mabanka. Chilimbikiso chilipo? Chilipo ku mabanka chilimbikiso chilipo ndithu. Ndiye mukaona mwavala zonse zolimbedwa Silver Strikers. Munaikonzekera te? Tinayikonzekera, adayikonzekeraso. Tinakayikonzekera. Ndiye ichiso simwavala cholimbedwa Silver. China chipi chonse? Zonse apa za mabankas. Kubanja kwa mabanka ndiye kuno. Tangu yangana ni uko chonchi tuone apa ningofuna mupake chonchi. Tuone pamene alemba Silver Strikers. Pamene pe spelling strikers ndi chani mwina ndasokonekera ndine. Spelling aja? Strikers. Spelling as Strikers. Double S E R E I V E double R. Yeah. Spelling yacha ni mene? Ya striker. Yeah, kulu tu amene yetu Sapota. Wavala china chiti chose. Mene so alembera pa mene body chani. Tapaka ndicho. Mene alembera so pa mene body chani. Striker zeti. The spelling my strikers mali banji. Spelling aja? Strikers. Spelling as Strikers. Double S E R E I V E double R. Yeah. Spelling yacha ni mene? Ya striker. Yeah, kulu tu amene yetu Sapota. Wavala china chiti chose. Mene so alembera pa mene body chani. Tapaka ndicho. Mene alembera so pa mene body chani. Strikers. Ndi mene zimene zotu kuno tu kwa majani. Tien toneso tu akumata amaimba imbacha akumata so ali pamene pa iya tiye tikangona kuti kodi chuchitika ndicha
Basi. Matepa? Ndemu kumatepa? Imapanga rekodi hii? Ya, ndeno kumende yazima kwa. Nanga mukapita kunyumba ndemu zikatepa manje. Basi bikatenga kwa ntwe nifani kume wote kwa kwa. Je, mpira ukakoma sina kati maimba malikweru mawiziro eti? Ndipo likweru lina mati inch pitches. Tibati manje? Inch pitches. Manje? Inch pitches ndeu kurijana. Likweru. Oye. Nde ine ndirimba. Ndimba likweru lijani? Inch pitches. Mwava matala? Ine ndimba. Okay. Kangwesa ni bangono. Singati fori bigwali bila juluga. Tabaka ni bangono ningomba. Chipinja silitua kuno tu kumpila titana ma area yani tiga. Kamina ndigwirire? Zima moto. Adi mose. Unuwina. Ina unu. Ineo mbona danga ni musali kwa. Amen. Kila kuwina 1-0. Aba bari kujinya soba. Aba shibu toka. Ajijo thaisi na gaga. Antu amari wakulu. Ndawona ngwali zanga zijo. Mabanga angamabela. Angamabela nabengani. Welo kamu. Mabanga angamabela. Angamabela nabengani. Welo kamu. Mabanga. Welo kamu. Agubela. Agubela. Uzamenya. Welo kamu. Cha cha cha. Lagidejani. Welo kamu. Mabanga agamabela agamabela lagidejani welo kamu mabanga welo kamu agubela welo kamu yabange welo kamu mabanga welo kamu agubela welo kamu yabange welo kamu mabanga agamabela lagidejani welo kamu mabanga agamabela agamabela welo mabanga welo Ibase modo.
wapa radio li banji. Wapa radio ndi 1-1. 1-1. Yeah, at game here at background li 1-0. Koma background li banji background. Background ukha 1-1. Background 1-1. Yeah, akuti ayi asijanthoza nje asiva. Pompo. Asiliva na nje first half. 5 minutes. No. Sana fusa first half ya. Sana yini first half. Sana yini first half. Game ili banji. 1-0. Smart background li 1-1. Yeah. Game ili 1-1. Yeah, kani yake tu ndimene yokote. Yeah, tingo na so tu ground meyo. Mama squad amene ali pamino. Tabe mene siliva ikutokwa rupata kalipano titu kona sipo alipendi tu kama zose zikuchitika tu leo tukona soma mascot ali pamene po titu atavala akupita kumene kwako titu kodi siliva iso golabe ichigwira chikomene tiye tikamveso kwa anthu Iwe ndi chimanga cha boss. Chimanga cha boss. Yeah. Chimanga cha tani mechi? Cha boss. Cha bobo. Bobosi. Yeah, akuja tu chimanga chimene cha bobosi pamene ikusogola ndi chani apa? Silver Stars. Ikusogola ndi chani mati? Ndi Silver. Yeah. Mene mkoni na ita bine ndi chani? Silinganelelwa ayi. Koma chimene mkuja inu muja chani? Bobosi. Pa chizungu ndi chani? Chizungu silidziwa. Pa chichewa ndi chani? Bobosi. Spelling yake ndi chani? Chimanga cha bobosi. Spelling yake ndi chimanga cha chani? Cha bobosi. Sono iya musa nage chimanga chiche sinanga nanga mukumwera izisi kamena mungoja bodi mungoja apa muna kauti mungoja ne mukuja ngati ma fruits kamena ma vegetables aba ma vegetables yani yeah mukuja matani ma vegetables popos ndi jadi vegetables tona amene chani popos eti yeah amene ndi chani popos eni mukuja ngati chani vegetables kanya ke ndi mene tu amene akuja tu popos amene akuja ngati chani popos kane ketu ntimene itu mapakasi akusogola ndi chigoli tu chibosi titu bali ndi ma servants titu sivo ndamene tu ali tu pamene panonso tu kuchezapo kukambapo yonso akuimba tu pamene pakuti ngakhale tikutsala koma ifeso akuti mwanayo ndi mwanayo asika mwana ndi mwana mwana ni mwana
mukaika manja kutsogoko ndi jambo la banji kamili. Ya manja anu zisani pasi. Mapakasi ndamene akudusa sopa sipo ndi mamaskoti yawo. Tape tuzitene, tape izipeka ndito. Yesata, ubera lili, sabara ya mawa, wadarigisa. Iya chini kati mwa walilana Silva ya chinyasa chigoli ndi china. Iya tieni mmenepo. Ana kodia tieni so chama kwenda banji ndiji mamwe wambili ndiji mamwe wambili kwari muyanga bema igonda yukuruwa ntazi mesi zinajirikire ko batiko ba timenu ndidiyo Silver Strikers what man strikers ndija Silver Strikers zilingate kunene ndi baji mamwe wambili kama zilingate kanene Sakalala, mapakas, sakalala, mapakas, sakalala, mapakas.
asipo timene sotikonera pamene pa ali kwa 2-0 game tu imene ena kupanda kuti ayi amenewa adula ndithu adula mutu tu asipo tikuona mbali sangalala iyayi tu mbali imeneyi ndithu pamene mbali imeneyi imene ndiziro de paja tinali kumene kubwanji tibwererenso kumene koso tikamve kumene kodi akuti tu bwanji ayi kuti pakuyapala 2-0 basi tibweza ati mose aye asi ivo chinyani asipo ndithu kusangalala kuti ayi zikuchitike iwowa kuipa mtima kuti iwowo abweza tichigoli papewa kupeteka nangarasa temwali inu zina ya benine anayamba ndi masipo ndithu ngemu mene lili mwata mavuto ta tinangopatia sivo ndi kumadzulo sizingatheke kumadzulo ndi bulesi koma ngati zinafuta amene aja bulesi aja kumadzulo awasakhale kumadzulo asakonja papa apo basi ata iyi osati kutsala mapenote palibe sukuwaya mayazi papa ikavuta chonja papa akhozekaso chimoza silver chifukwa chonena kuti awosa kubwera moti akhoza kumachinya tili pa home zimene zichazo pano pamwene zinatha muzoona yolo matimu akuplantaja amathaso kumamenyedwa aso mwali payani ali pa khomo awabasa awawa chikhoji pofatangu apasawo iya kuyankhula tu kwa anamalira tu kuyankhulira m'malo mwa sipo yonse ndithu akuti ayi apapa palibe pati mwinaso kapena asilipa onje ziraso chani china Mbele ndio mpira. Obasanga ni mvuna na jinyi. Ai. Ndiboso Loi je tutu ije nani wao. Wa manoma riba 2-1. Wa manoma 2-1. 2-1. Au soko na auje. Awanda. Manoma kutsalira. Autsalira. Wanderers ndimene ku. Wanderers ndi soko. Manoma kutsalira.
nthawi tunde yatsalato yo yapang'ono ndithu uchabwanji mpira umene 2-0 iya akuti mpira umene ukhala 2-0 iya taonanso kuti matala iya kugwedera kuti antani kuona kuti iya zinthu zili bwino padali pano tiye tipite tikavine nawo tu ground ndi masapota kuti tione amimba aja lero tiziona ndezikuoneka kuti mimba zimene zioneka tiye twende mmene tiye tikaone kuti kodi pano pango satu mamini sochepa kuti mpira umene tikwangule kodi sipo ibweza kapena siliva ipitirabe kupitirira kapena iwonjezera iya isesezo zimene zili pano koma asipo zamene tikuona pamene pa adakafinabe sangala kuti ya timu yawo tu ili pamene pati kuyilimbisa mtima kuti ya nthawi ilipo tikoza akubweza akakhala mabankers ndiye amene akuti nthawi yatha izo zathu zili bwinobwino ndithu iya zonse zikuchitikatu pamene pa iya mmene mutu timene tupira watheratu pano to pa Sivo stadium ndithu iya anyamata Siliva kuwina tu zigoli ziwiri kwa 0 ndithu kwa iya amene wa Sivo ndithu kusamveso tiri pa home kwa osamvesesa ndithu iya kona idana kugwiraso maplayer anzake maplayer ena kuti guys iya zimachitika komanso kupita tu kukachezerapo ni maplayer ena ndi ena kukambapo ziwiri zitatu za game to imeneyi kodi lero mungadabe mimba tiona kodi masapota avina ndi maplayers pang'ono pokatiye tingodikirira kusangala aliyese kusangala kuti aonera gemu yabwino ndithu ngakhala anthu anabwera ochepa koma iyayi kusangala Asivo ngamenenso ali pamenepo ndithu sakumvesa kuti kodi zimenezi zayenda bwanji zachitika bwanji pano tu pa home abale anzanga imene itu inali program ya Sapota kuchitikira pano pa Sivo stadium munali tunkine Sapota wankulu George Brian B amene nakupasirani kwambira gemu ya Bulesi DKP komanso gemu imene itu ya amene wa mabankers amene anazayendera Sivo pa ground pawo ndithu ndithokoze kwa Paul Chimeta amene ndayenda naye kwina kulikonse kuonesesa kuti zonse zikhaletu bwino ndithu abale anzanga pomaliza matibachikoti So what's your take? Yes, I told that God is not a man, that is a liar. No, the son of man that is bike. Pachichewa matibanji? Muluku sibu tukuna nabe. Pachizungu ndi chani? God is not a man, that is a liar. Yes. But what can know this? Sivo, the double because of it don't come because just secretary. This is our home. But the super sticker come because of our team. What can say this? You know that team with this year is Silver. Yes. Team women had that figure. You know that team is Silver. You have to know that when you go to Super Striker, when you go to Super Striker, Ajijo, Mari back. Every home ground.